Ua ntej yuav mus saib thov sawv daws pab nias like, subscribe thiab share pub rau Neej Pem Suab channel thiab, thov tsaug ntau. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab kuv tsoom Hmoob. Hnub no zoo siab tau los ntsib nej, yuav coj nej mus saib ib qho kev sib hlub sib pab ntawm peb cov Hmoob na. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog ib lub tsheb thauj ib lub txhab nplej nce toj na. Hom tsheb no peb Hmoob Nplog hu ua tsheb xeeb, tab tom thauj lub txhab ntawm no, lub txhab nplej no mus rau pem tsev. Tab sis los txog qhov ntawm no yog ib ntu kev nkhaus thiab nce toj heev thiaj li los tsis tau lawm, tab tom muab rab hlau coj los mus khawb kom yooj yim los saib los puas tau li cas na. Qhov uas nej pom lawv rau tsib rau hnab nplej rau ntawm taub hau tsheb xeeb ntawd mas yog thaum lawv sawv daws raws lub txhab no rau tog pob tw ces hnyav dhau lawm ces thiaj li yuav tau rau tsib rau hnab nplej ntawd phwj kom hnyav sib luag thiab hnyav ib yam thiaj los tau na. Saib na, sawv daws saib na, chim no zoo li yuav tau lawm ntag na. Qhov uas lawv kho qeeb me ntsis mas yog nram qab tshuav ib lub thiab, ces puav leej thauj ib yam nkaus li no na. Hais tau hais tias yog ob lub tsheb xeeb thauj ib lub txhab no na. Es tsoom phooj tsoom ywg, nej sawv daws nrog kuv sib cog saib mus seb ho zoo li cas na. Nej sawv daws ua lub siab ntuj ntev nrog kuv saib mus seb peb Hmoob txoj kev sib hlub sib pab ho zoo li cas, loj npaum li cas na. Tej laus thiaj hais tias ib leeg pab ib lub zog, 10 leej pab 10 lub zog thiaj yuav ua tau hauj lwm loj. Yog zoo li ntawd lawm, peb Hmoob yuav ua tej yam dab tsi hnyav tej qhov loj thiaj li muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav tuaj pab coob coob li no na. Lub txhab rau nplej no loj heev, yog li txoj kev tseem me thiaj li yuav tau muab txuam muab riam los mus luaj ua kom dav dav thiaj tsis khuam. Es nej sawv daws nrog kuv saib mus na, seb lawv ho yuav los tau li cas os. Saib na, los kiag lawm na chim no. Muaj ceem tas tas, tsis qhov yooj yim kiag na. Hnyav dhau lawm los tsis tau kiag li na. Lub pem xub thawj no tuag kiag cav lawm na. Ho lub nram qab ces ncho pa dawb paug li xyov zoo li cas li lawm, ntsia tsis pom sab nrad li. Zaum no rov qab los dua na, tab sis mas cov neeg ho pab nqa nrog lub tsheb thiab seb los puas tau na. Los lawm na, txav kev na, cov me nyuam na. Tas tas ub. Los tsis tau na, chim no lub tsheb xeeb qis lawm, tus ncej txhab ho ntev dhau ces kuam av los tsis tau na. Los dua na. Tsim no cov neeg ho pab nqa ntxiv thiab. Los saib zoo li cas lauj. Ua yus, lub tsheb xeeb mus nrau av sab tid thiab los mus tsis tau kiag li os. Tam sim no lub tsheb nrau rag av lawm los tsis tau lawm, sawv daws thiaj li los sib pab muab nqa rau tom plawv kev tsheb seb los puas tau no na. Tab sis nyob rau daim clip no kuv tsuas coj sawv daws los saib txij li no xwb. Es thov ua tsaug rau nej pab saib thiab nias like, subscribe rau peb Neej Pem Suab channel thiab. Es thov sawv daws siab ntev soj qab taug lw saib txuas ntxiv rau daim tom ntej seb lawv ho los tau li cas. Ua tsaug ntau ntau.